Aw sarani thangke sabaya tipra sarokni kopal birmani kogrokno tamni hinke tipra hani busa engise kubuni to farok bai satok pitok khlaijak mani kulsi paya abohai jorawose susui chusu salangmani kokhai kopal pilanda nagui thaipung rujudi hinmani hai bera kisik nagui puma sindaro hini salangmani hai ngui thangka mono ardi blok bai khobjak SK panchayat ni Dolasing kamio tongnai takuk Gumti Kumar Rupini ni kepala. O Gumti Kumar Rupini buini haikeno busa khorok ni hi kaisa ke nukung klai tonglai mani naithok tongthok ke buini haikeno sabani mokol kena nangiba asomsa pherangjati shot nangai takuk Gumti Kumar Rupini ni nok khambui thapala sai thangka. Obohai kok tumano mani satung no satung hinyawi wati no wati hinyawi hopung sapung tiprasani bagai mukti khiklainai dofani bagai theirinai dolai hangkoni YTF inchas boranguna Portus Debrma thangai naikya naimani yagulo je mancha subaka takuk Gumti Kumar Rupini nukungo obohai keno choywi naituni norok tipri khorak salthugino singnorokno phunugi tongnai krung krung thaini krung krung jagawo tiprasani kopal birmani koktumano horjorabo bohai ni bagi naro phaiman jaka bo ke saikna daga ni belekeno khadumani kok jeng jagao tini jeng thanai 18 tarik election declare ma logi logi bono jeti pramo thane adom khoroksano buibo tharjak mani abro tilei jeng biresimelo khadumani rally himboto eba panda bazarni panda hati panda khaile tonglamani ajorawo jeng khanaka jeti noro tamjin sakambumu Gumti Kumar ni taku khoroksa SK para ni bini kaisa nogo hor nangai nokni mungsapan krikha ni sama khanau jeng nokni bongni kanma chuma bade tei mungsapan borok marglia belekno khoi khoti ingkha kaboni bagai jeng buskangni samlogo wansuklainai je borokno tamo khlaiman kaboni bagai jeng jini bunga bodol rok bai TWF rok bai jeng salainai tipra sanok ari tongnai kana guni tongnai je bong bisini andar tongnai borok bahai no mantui di chum tamung nungmung tui ojora belekeno dukho kosto ni jora nok khungsa sanamnani belekeno kosto haidiba kintu obo tabuk khamui thang kabno teisa songsai di sanani belekeno tubnai bongni bagai kaboni bagai buskangni salrogo bongni nok nukhung ti sanani jorao ogana guni ni chini YTF ni takuk songrungno bang koinai je buskangni salo bongni nok khung ti samani jorarogo jotono subasuni yak phehle dinani bagai ke belekeno khadu bongni jora hamyano nugui buskangni sal borni bagai chung surimung bonarnai je buskangni salo boro hamya jorani kati phaimanto